Bishi khushi paise, kotha bhal koa para. Aro apuni para amakhan ke mon dangor kuri dise, yate kiman jon bohi kena ase, yate aro mon dangor hoi jabo la. Etu para 27 February te ahi kena amakhan sob para vote dibo lage. Aro tar para ekta kotha koa, Thaiku te etu helicopter to ahi kena bohabo dibo koi. Hoile bi, taikhan yate helicopter laga playground nai to. Etu poila banabo lagibo. Etu para amakhan para banai di kena etu helicopter to tate bohai dibo koina, Thaiku te girai dibo koina, etu bi ekta janai di ase. Number B, C aro duita ase, short speech to. Ekta ase Sri Chedongo Nyamo Luta, former chairman TUCCF, former chairman TUCCF. Etia time di ase. Kile, tai ekta ami khan laga original Dimapurian ase dei. Aru as a original Dimapurian, ami jane, tai laga mon te ki ki kuribole ase Dimapur karne. Bahut sapna ami khan Dimapur karne loi kena ase, ami jane. Ami biswas ase. Tai original manu ase. Ami khan sob karne, welfare karne, ami khan Dimapur citizen karne, ami khan karne rasta banabole, ami khan karne infrastructure development koribole karne, ami khan sob public karne keneka korile bhal hobo koi kena, I know. Tai laga mon bhitor te bahut lot after lot bukhi kena ase, ami jane. Etu karne, my dear citizens of Dimapur, ami bishi khushi pai kena ase. Tai aji iman dangor ami khan Dimapur karne decision loi kena aji etu bar election te tai khara kuribo koa to. And apuni khan sob ke bi ami bahut khushi paise. Iman manu ahi kena tai karne juk dibole aha to. I, on behalf of myself and on behalf of the families of late Nyamo Lotha, as well as on behalf of the citizens of Dimapur, I know ami khan sob tai karne prarthana kuri dibo koi kena ami dangor biswas loi kena yate khara kurise dei. Thank you so much, respected chairman of the program, Shri Temjenmen Jamir. Aru yate ami khan yate jiman jon program te renowned personalities, not forgetting our man of God who have come to bless our dedication declaration program of Shri Y Viko Awomi. February tak eneka thakibo lage. Am I right? So thank you, everyone. Thank you, sir. Etia etu next moikhan la sur ase. To ase amakhan olop, etia tinjon para speech dise, olop to kiba hawa sawa bikhai thakibo, etu para olop relaxation kuribo nimite etia amakhan number 4 te ahibo, special number, Timeless Band ke etia time di ase. Kiman manu para moi la channel sai ase, morom para video tu skip nakuribi. Aru khushi paise koile tu bell icon dababole tu napahoribi. Something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that he'd open all of heaven. And brother, it could happen any day. When God's people humble themselves and call on Jesus, and they look to heaven expecting as they pray, I just feel like something good is about to happen. And And brother, this could be that very day. I have learned in all that happens just to praise Him, for I know He's working all things for my good. Every tear I shed is worth all the investment. I know He'll see me through. He said He would. He has promised, I know we can hardly fathom. India, developed country nohoi de. India itself is a developing country. Kuntu developed country koi? 100 years likha pora te manu para age, economy, taka poisa te manu para age, development, technology, industry, warfare, sun, information, education, 100 years manu para age. Eneka hawa pani jeneka corona virus ahi kena world te millions of manu morise. Eneka situation ahile bi, ami khan tu kon la country bi depend na kuri kene, ama khan la nation loi kene, nije mati para ula loi kene, 100 years bi khabole paribo de, koa khan develop advanced country ase de. Ama khan India tu developing country ase. Eneka kuri thakibole, eneka kuribole ite koshish kuri thaka la country ase. Theng bi hat bi mojbut hobole koshish kuri thaka la country ase de. Hole bi within India also, out of 28 state, bishi age jaise de. Ama khan tu 16 number te rakhise. 16 number para loi kena 28 state tak tu minimum a span of 35 to 40 years. Ama khan tu 16 number para ama khan la piche te thaka tu 35 years to 40 years ahead thakibo lage. Hole bi aji tu 35 years to 40 years piche hoi kena aru itu para bi piche hoi jaise. Why? Correct, right leader choose kuribo napare na. Na ama khan hi politics serious para nolai. Election tu dhamali para, misa misi para pathai diye. Ginika bhabi ase. India tu developed country nohoi, ami koa nisina developing country ase. Hole bi India te state like Bangalore, Pune, Delhi, Kolkata, Bombay, almost 100% equivalent to developed country and advanced country. Jai sabi na, yate para Delhi kiman rasta ase? Just 2.5 hour, 2 ghanta adha rasta ase. Metro train, super fast train ase de, electric train. Diesel bi nohoi, petrol bi nohoi. Well furnished compact AC. Tate bohise koile stoppage nathakile yate para Chumukedima ponchibole 5 minute rasta bi naloi. Ami Isor nam para koi ase. Ami Thayake para gari loi kene Purana Bazar jaise koile tu peak hour te, school hour, office hour te, minimum 1 ghanta adha loi ponchibole. Kinika manu ke khedabo paribo? Ama khan la life standard ase. Kinika? Ama khan la ite Dimapur city, we call Dimapur as commercial hub of Nagaland, the business center of Nagaland, the biggest center. Aji din te minimum 35 to 40% prominent businessmen Delhi aru Guwahati polai jaise. Why? No city plan, no master plan. Manu cholibo napare, enika hoi jaise. Kun la responsible? Ami khan la sob la responsible ase. Bacha khan pori kene kam napaile, kile baba ma khan bia pai? Dusra manu la bacha ki porise, apni la bacha bi etu porise. Dusra manu la bacha ki kobo pare, likhibo pare, apni la bacha bi sob kobo pare, likhibo pare ase. Hole, ekta government job, LD UD, 25 to 30,000 salary pai kene 35,000 job, 35 years job kuribole 1,000 manu etu la exam bhale. Kiman bacha ke accommodate kuribo? Ektai to pabo to, duitai to pabo to. Ama khan hi rasta nabanai. Kinika tai pabo? Ama khan hi rasta nabanai. Bacha khan pori kene out of frustration, tai state policy ki ase najane, national policy ki ase najane, international policy ki ase najane, human rights ki ase najane, the youngest country in the world, kinika country paise bi najane, banduk dhori kene national worker koi. Lumding bi par nahoi. How do we expect that our state will progress? Ama khan laga galti ase. Bacha khan ke biya bana pabo lage. Ki poribo lage, sob porise. Manu graduate kurise, tai bi kurise, MA kurise, MPhil kurise, PhD kurise, doctorate kurise. What do you expect more? Kiman expect kuribo lage? Bacha khan ke iman force na kuribo lage. Ama khan laga galti ase. Ami khan sob milai kene change kuribole koshish kuribo lage. Dimapur 2 te election khara hua ase. LJP party para. Ama khan la party la symbol helicopter ase. Isor la ichha, apni khan la ichha thakile, manu la ichha thakile, ite hi minister, MLA kuribole koshish kuri thaka manu ase. Bhagwan la ichha, manu la ichha, apni khan la ichha thakile, casting din te apni khan la prathana te, apni khan la mon te, ami ke bi yad kurai dibi. Ami tu life te MLA kuri sa nai de, minister kuri sa nai. Moi minister, MLA kura time te itu kuri kena aise, itu kuri kena aise, apni khan la samne te kobole eko nai. Sob manu jana nisina. Olop sal, olop din after the inceptions of municipality in our state, particularly in Dimapur district, fortunately and unfortunately, which way I should term, I do not know. But we happens to be the first batch. We was the first chairperson of the council. Aji Dimapur 2 te election kuribo nimite comfortable pra physically, mentally sob comfortable ase karne nohoi. Hole ami notun ase, manu kamti ami jane. Kunba ami la naam jani thakile bi chehra kamti jane. Ami manu ke kamti pra jane. Etu pra moi 4 months berai ase. Ek din bi ghor te rest kora nai. 4 months. Out of 4 months, out of 100%, minimum 75 to 80, 85% ami kote meeting te jabo, manu duita kotha ami ke koi. Sab, ami khan apni ke bhal pra jane. Kunba koi, ami khan apni ke bhal pra najanile bi, apni olop sal, olop din town committee te ki kam kuri kena ase, ami khan dekhise, ami khan chibo parise, ami khan la mon te ase. Itu la biswas pra, itu la biswas pra Bhagwan ke prarthana kuri kene ami khan apni ke support kuribole ase de. Aro itu pra bhal pra kuri kene apni public ke age loi jabo naki dangor akha ase de, koi kene ami la upor te prarthana kuru de. Kunba ama khan 500 note envelope te hali kene ami ke dise. Kunba baba khan 4000, 5000 ama ke dise de. Ami koise, kile ami ke di ase, ami hi apni khan ke dibo lage. Nai. This is a blessing we have prayed for you. You accept it. Koise. Ami la mon te iman sorom lagi thake. Kite municipal te ahise, iman sapna mon dangor kurina ase de. Hoile bi out of 100% ami la bhabna te 1% bi implement kuribo para nai. Kile? Time pa nai. Etu karne moi Isor ke maaf mangi thake, public khan sob ke maaf mangi thake. Aji apni khan ke bi maaf mangi ase, public la aspiration pura kuribo para nai. Hoile public khan itu bi kiba ekta bhal kam kurise, hosa la kam kurise koi kene mon te yak thaka karne bishi dangor dhanyabad. Olop solop kiba kuri kene thakile to Bhagwan la morom apni khan la support karne ase. Itu bi public khan 14 years back mon te thakise bole. Iman manu pra ami ke assist kuri kene, iman manu ami la piche te bohi kene, Prathana para support kuri kene, ami ke guide kuri kene kam kurise koile tu sob paribo, etu misa ase. Hoile bi ami khan bi besi paribo naki? Dangor rakha ase. Ami ada enika ase ki, age para iman dangor dangor kotha kobole para manu nohoi. Mon te tu phutibo nisina buki thakibo pare. Hole kile kobole napare. Etu prithibi te, etu time te etu manu ke etu kuribo dibo. Etu time te etu manu ke etu kuribo dibo. Sob Isor la hath te ase. Iman dangor dangor koi di kene naparile Isor la osor te dangor pap ase. Aro apni khan ke sorom lage. Dimapur kiman dangor ase. Apni khan ke kali bi log pabo, porsu bi log pabo. Etu sab tu koa manu ase de. Kura manu nohoi. Bolne wala aadmi hai, lekin karne wala aadmi nahi hai. Ene ko. Etu moi lobole mon nai. Etu karne na koi. Hole, Bhagwan la ichha, manu la ichha, apni khan la ichha thaki kene ekta responsible dile, ekta assignment dile, etu loi kene 24 hours ghuma manu tu nohoi. Eish! Moi jai kene kali tai khan ke log pabole ase. Etu karne hi tai khan tu ami ke entrust kuri kene ase. Kineka tai khan ke face kuribo? Ami tu polabo lage koi kene polai thaka manu ase. Iman to hole bi amar la upor te biswas rakhi dibi. 4 months ami karne din rat prarthana kuri kene polai dia manu ke dangor dhanyabad dia ase. Morom pra apni khan jineka support kuri ase, eneka continue kuri dibi. Chance dise bole ami khan mili kene Dimapur 2 constituency, in particular Dimapur district karne kam kuribo. Kiman tok kuribo paribo, age loi jabole koshish kuribo. Aro iman te hi ami la kotha shesh kuri dibo. Koa huma te kiba kibi galti koi kene thakile Isor nam pra maaf kuri dibo. Ekta duita ami khan sob karne bhal koi kene thakile mon te rakhi kene loi jabo. 27 te casting din ase. Apni kun kun ke support kurile bi ami apni ke request kuribo mon thaka tu support na kura age te Isor, ami aji kun ke decision lobole ase koa nisina, ami khan la future, bacha khan la future, generation la future ase. Apni la ichha mote to hobo dibi koi kene loi kene cast kuribo. Ami khan sob Dimapur ke age bharabo, Nagaland as a whole ke age bharabo karne koshish kuribo. Thank you so much. God bless you all. Thank you.